Malɛ kɔn diaal. Cɛ nɛr kɛ malɛ gua̱n ni kɔn diaal ti yɛn thi̱n. An ta̱a̱ kɛ thiec mi go̱o̱rä ni dee ram kɛl dee luɔcä. Kä ni diaal tin kɔn ti la Christian ni kiɛ ŋi̱eec Bible a wänɛ kä singer bä. Singer diaal tin ki luaak dit Kuɔth. Wänɛ kä ni diaal tin la ruac Kuɔth. Ɛn raan kɛ lo̱ mi ŋäc ruac Kuɔth a gua̱a̱ kiɛ ɛn raan, it's not ci thiec jiɛk yɛ, but ko go̱rɛ jɛ bɔk lɔcdä. Ɛn mi kuath thiec mi ni nööŋ raar kɛ jɛ mɔ wä ni ba kul kɔlak kɛnɛ bä kul thiec. Reason mi thiec la tiek kɛ lot. So thiec kɛ mi ci lɛ rɔɔdɛ kä social media la ŋäc yɛn society dan wëë kɛ duɔ̱ɔ̱m jiɛk mi bak guic kɔn kɔn diaal. Thiec nhiam wä ni dee gua̱a̱th dee kɔn society ja bathɛ kiɛ bath ram kɛl kiɛ bath naa. Di̱n society, di̱n society dan, a di̱n community dan kɔn Nuɛrɛ kiɛ di̱n jɛ ram kɛl mɔ. Thiec mɔ go̱o̱r jɛ nɛnɛ bi luɔcä gua ji̱ ram mɔ mi jɛ giɛ luɔc video dä. Ɛn ram go̱o̱r jɛ bi video dä luɔc mi guic jɛ tɛk bɛ luɔ̱ŋ kɛ mi luɔc jɛ kiɛ go̱o̱r jɛ nɛnɛ dee la luɔc jɛ ko ŋɔŋ nɛ. So go̱o̱r jɛ bi luɔc ram mɔ gua mi ti cɛ bol tɛr ca jɛk dee gua dee luɔcä. Mi ci panɔmɛ jek bä gat la ŋi̱i̱cä Nuɛr Bible go̱o̱rɛ jɛ bä dee luɔc video mɛ. Nhɔakä jɛ lɔŋ ɔ nɛy ti ciɛ ti dee kɛn luɔc. Nyɔk bä ram mi lɛ ciɛ ŋi̱i̱c kɛ liw go̱o̱rɛ dee luɔc. Gua wä dee ram kɛl dee community dan dee bath kiɛ cɛ gua. Mɛ nhiam rɛwdɛ, mi jɔɔcɛ ko mi cɛ gua mi gua yɛ biɛ päl ciɛ bä luɔc kɛ mi cɛ gua wä nɛnɛ. Ci ram kɛl te community dan dee bath. Ti latkɛ ɛ gat cɔal Buay Kim. Kam ram piny kɛ ciök ɛ da̱ŋ rɛw. Lɛt ti ci rɔ di liŋ. Ruedɛ män wuni ti kɔŋ ti pal luak Kuɔthɛ. Kɛ cä ruac nan baŋ yɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ thiecä kä proof bi ja̱a̱n kä. Di lat mɛni ciöt ran, mɛni ciöt ciek kɛ cɛ ruet, mɛ pal luak Kuɔth, mɛni ruɔkɛ ca ruɔkɛ jɛ kɛɛliw, mɛni yotdɛ ca ka̱n kɛ jɛ kɛɛliw ŋa̱cɛ bä. So mi guic jɛ kac. Gua̱a̱r in pal luak Kuɔth, cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ ruet, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ mɛn gaat ni ti kɔ̱ŋ. Mɛ mi ca ran päläkä, cɔwdɛ, cɛ luɔc cäŋ kɛ gatdɛ kɛɛl. Tɔ̱tɔ̱ni kɛ ti dee community dan moc riɛk kiɛ cɛ kɛ dee moc kɛ riɛk. Kä mi dee kɛ moc kɛ riɛk. A guic yɛn kɛ jiɛk kɛn, cikɛ rɔ dee lot kɛ ciaŋ Christian ti kɛ. Nhɔk yɛn ɛnɛnɛ, dee yɛn a guic di ɣöö nɛn ca Christianity ca dee question. Mi tëëkɛ ti jiɛk ti la kɛ thil kä Christianity, mi guic yɛn a nööŋ ni ti gɔw rɛy community kädan. Kä tëëkɛ Christianity guic yɛn kɛ lɛ ti jiɛk kä ci yɛn kɛ luek cia kac thi̱n yɛn Christian ɛ. Biakä jiök nɛn ma lɛ diɛn mi jiɛk. Nɛ ŋu? Ɣöö nɛnɛ kuën a scam kɛ ce̱t Kuɔth. Kɛ guic yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ Kuoth a pal ɛ jɛn Kuoth a pal yɛn ɛ. Kä Kuoth a pal yɛn ɛ mi jɛn a pal yɛn ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ. Mɛ lɛt ɛmɔ nhɔk yɛn ɛ ku yɛn support. Dee kulɛ kɛn di ɛ ca Christianity ca question. Mi tëëkɛ Christianity lɛ jiɛk kä yɛn puɔ̱ny yɛn Christian ciakɛ luäk. Raan ɛ jɛ la däman ɛ luäk. Mi guic ram mi lät yɛn nyinkun cɛɛtkɛn kä ci raan ciec raar. Ci kɔn dee luäk kɛ nhiamɔ ji̱n dee luäk. Mi jɔɔcɛ ko̱n ɛn yɛn ɛ la Christian lat kɛ ŋuak ni ti yɛr ciöt Christianity kɛ ŋa̱c min bi raar kɛ cäŋ kɛl cɛ nɛn ram kɛl kɛ rualɛ. Mëë cɛ expose ni kɛ kui̱ mal kakä gat riɛl pan ŋuɔ̱t rɔ. Tin diaal kɔŋ lätdɛ. Thil ram lat mi bä raar kɛ video jiök jɛn ɛn buay ti lätdi kɛ community dan jiɛk ci yɛn ta̱a̱ lat kɛ. Ni mɛ di yɛ kap cuɔ̱ŋ. Ti lat kɛ buay ci ma buay kɛ nɔ mɛn göök tin kɔ̱kiɛn ti te rɛy Gambɛl. Ci ma buay kim kɛ ruɔdɛ. Dhɔl diaal te rɛy Gambɛl ti kumɛn scam. Cam kɛn mɛn, kual kɛn mi yio̱w mɛn. Pal kɛn kɛ kui̱ mɛn kɛ yio̱w nɛnɛ bi ka nath kual wä gat li̱w. Cot kɛ rɔ̱diɛn piny. Ti diaal tɔ̱ kɛn ɛ lat kɛ kɛ liŋ yɛn kɛ lat nɛ kɛ ni ciaŋ with evidence. Kä thilɛ cäŋ kɛl mi camä nɛn kä Christian bɛ raar bɛ lat ɛ buay mi lɛ di mɔ mi jiɛɛk. Ɛŋu kac kɛ yɛn nhial lɔ? Alɔŋ bä nyi ran ni gäkädu bä nyi piny. Yi kac nhial kɛ duŋ kɛ luaak go̱o̱r jɛ bikɛ lat yɛ bikɛ mat kɛɛl kɛn da̱a̱r rɔ. Kɛ ci kɛ luaak cɛ question, cɛ Christianity cɛ question kiɛ cɛ Bible cɛ question kɛ kɛn ɛ lar thil Kuoth jɛn cɛ mɛn la mi ca lar jɛ lar thil Kuoth dɔ̱ŋ dee riɛth thi̱n. Cɛ Christianity cɛ question. Kä te raan thi̱n mi dee thia̱k kɛ ɣöö dee yɛn ɛ question mi te gäkädun kiɛ mi thia̱k kɛ yɛ. Ja thi̱n päl yɛn ɛ ja dee ti jiɛk. Yɛn kɛ yɛn dee Christian kɛ yɛn dee community luɔk mi gui yɛn ɛ di̱t ni community te rɛydun ɔnɛ. Ɛ yɛn dee community luɔk once. Kɔn ca nɛ dee ŋäth ɛlɔ̱ŋ kɔ ci ni te lɔk. Rɛwdɛ. Ti nɛ kɛ media ni cɛn la ni politic mi lɛ ni ran ruac kɛ kui̱ kɔn ni mɛ cɛ guak kɛ duɔp la Kuɔth dee ran yɛn ɔ guic kɛ negative dee yɛn ɔ guic ɔ ni dɔŋ. A ram mɛ cɛ pal ɔ cɛ thil mi ŋäc kɛ kui̱ la Kuɔth. Kä yɛn i̱ di ku Kuoth la ŋa̱c tin ŋa̱c kɛ ni cieŋ ti nhiam nath wäär kɛn cieŋ dɛr. A duɔ̱ɔ̱p a mith cia buay kim ci na guuk ti kɔŋ. Aŋu cia kɛ luäk kɛ jɛ mɔ bi raan bɛ raar bɛ nyuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ thuɔ̱k wala guic yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ mi lät kɛnɛ kɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö dee ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba cu kap cuɔ̱ŋni ɛ walɛ. Mi lin buay lät buay kim kɛ gɔw kɛ community dan kɛ ɣöö cin finance kɛ kui̱dä kɛ kui̱ community dan kɛ ɣöö do̱ran ca bä bath. Whatever ji̱n ŋa̱c ji̱n ŋa̱c. Cɛn dee support mi ji̱ ram mi bath ni döör. So kɔn diaal bi kɔn guun ɛ community dan kɔn diaal bi kɔn li̱w kɔn diaal bi kɔn thil. Thil ram bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n but bi döör mi cual Nuɛɛr bɛ te thi̱n i̱ ciaŋ. Mi guic yɛn ɛ tëëk ram kɛn mi lät dööran ɛ jiäk mi yɛr community dööran ki lät i̱ ŋa̱rä kɛ ciöt dööran te kɔn. A duɔ̱ɔ̱p ɛ mith cia go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bia luäk kɛ jɛ mɔ yɛn ɛ la pastor, yɛn ɛ la singer, yɛn ɛ tin kɔn ɛ ral ruac Kuɔth ti ŋi̱i̱c nak ruac Kuɔth. Wal guic yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ gɔw kɛ kɔn nɛn yɛn kɛ kɛ wäŋdun. Kɛ waŋdun kiɛ guic yɛn kɛ. Instead of ni lanɛ kɛ guic yɛn kɛ. Nɔmɔ a thiec mi di̱t mi go̱o̱rä dee yɛn luɔcä kiɛ dee yɛn explain. Ki mi jɔɔcä kɔn ɛ kɛ ni di yɛr community. Ŋu cia go̱o̱rä bia community bia kɛ influence luaak Kuɔth. Amäni social media amäni wi̱ni mi te rɔ̱ŋ kɔn ɛn bia buay bia luäŋ mi luäk yɛn ɛ. Ŋu cia bä kä live video ni mɔ, ŋu cia go̱o̱rä nɛnɛ bia lat community dɔŋ nɛnɛ mi lät buay mɔ ci mi guɔ cua jɛ go̱o̱r. Bɛ kulɛ kɛn ca liŋ ni. Jiɛc jɛ nhial ruac ɛmɛ kɛ cia rɔɔdun jiɛc nhial lɔŋ kɛ kui̱ däman ni kɛ lɔ buɔ̱m pal. Kɛ jiɛc yɛ rɔɔdun nhiam nhial kɛ jɛ kä cia rɔɔdun jiɛc nhial mi la diɛn ɣän nɛnɛ kɛ ni diaal ti liɛŋkɛ buay liɛŋkɛ jɛ. Ɛn ɛ diɔk ni ŋuan jɛ naŋ lɔ ti cie liɛŋ tɔni. Ɛ dor ɛ kɛ community. Ram kɛl kä ram mi ca bath rɛy dor bɛcɛ kɔn diaal dee kɔn bɛcɛ jɛ. So kä thilɛ personal problem kɛ jɛ ɣöö tin guɛcä guɛc ni ɣöö tin lät buay kɛ cikɛn do̱ran bi gɛr thil kua bi kɛn a naŋ thin. Kä mi guic yɛn a tëë mi kɛ wa bi kɛn a naŋ thin ɛn do̱ran kɛn tin lät buay kɛ. Okay. Min jɛ explain kɛ kɛ video kä go̱o̱rä jɛ bi a tɛk thin. So nɛ mɛ go̱o̱rä jɛ lɔŋ dee liŋ kä yɛ panom kiɛ kä go̱o̱r ram bi luɔcä kind like go̱o̱rä jɛ bi explain bä kɛ reason min ci dee luäk kɛ jɛ kiɛ mi di yɛ luäk ɛŋu ci yɛ luäk kɛ jɛ mɔ. Tɔtɔ go̱o̱rä jɛ nɛnɛ bikɛ lat. 'Cause sometimes they make sense. Mi lat ikɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee wä lɔc ram kɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɔmɔ go̱o̱rä lɔŋ dee thiecä please. Liɛmɛ ni ji̱ moc rɔɔdu thaŋ mi tɔt kɛ di loc kɛ video mɛn dɔ̱ŋ ba video ni bat mɛn ni ba däk. Kɛ ba ŋuan kɔn kɛ bi loc. Kɛ mi go̱o̱r kɔn nɛnɛ fight ni kɔn kɛ do̱ran kɛ yɛn te fight yɛn kɔn nɛnɛ gat bum. Gat ba bum pal dɔ̱ŋ naŋ na raar. Go̱o̱rä bɛ na woc kä ciaŋ kuäärä so kä ciaŋ Kritho bɛ na naŋ raar te duɔ̱ɔ̱p go̱o̱rä naŋ na thin. Okay, kä ni ti bath do̱r ni ti bath community. Tin kui̱ community scam. Ŋu bia lar kɛ kui̱diɛn? Kä ŋu cia bä rar kɛ kui̱diɛn? Kä ŋu cia thiec kɛ jɛ mɔ? Kɛ mi kɔn diaal mi ku fight ni kɔn kɛ kui̱ döör kɛ kui̱ Christianity kɛ. Kɛ Christianity a jɛn duɔ̱ɔ̱pdɛ mi lat kɛ jɛ. Ɛn nɛy ti te thi̱n kɛ mi lat yɛn ɛn ci nɛy mɛt kɛ buay. Bia dhil lat ci nɛy mɛt kɛ buay publicly la bia dhil lat kä social media. Kä bikɛ lat tin lät buay kɛ jiäk ɛn bikɛ lat community kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ. Once dee ŋa liŋ ji̱ lɔ̱ŋ kä mak. Kɛ ɣöö di ji̱ ram kɛ di luaak Kuɔth ŋi̱c ji̱ Bible more than mak. So canɛ do̱ran canɛ jɛ luäk nɛmɛ thiec ni yɛ kä jɛ. Mi ciec jɛ nɛmɛ please kuɛ share kɛ kuɛ jɛ ŋi̱c ci video mɛ jɛ. Ci lɔ dee tɛth bi Kuoth a kɛɛl kɛ yɛn diaal.